Дьэ, табаарыстар, ыһыахтар барыта аастылар. Этэҥҥэ бүгүн от ыйын маҥнайгы күнэ. Ол от ыйын маҥнайгы күнүттэн ахсынньы ый 25 күнүгэр диэри Шишкин дом диэн тутуу тэрилтэтэ эһиэхэ биллэрии иһитиннэрэр. Дэ акция диэбиккэ, чэ акция диэххэ, биллэрии диэххэ. Истиҥ табаарыстар, тугу диэ, эһиилги дьиэ тутааһыныгар биллэрэр. Токуйдаҥ эһиилгигэ. Онуоха да эһэ бу от ыйыттан ахсынньыга договордаспыт түгэҥҥитигэр эһиэхэ туох киирэрий диэ. Тохпат уоккут, күөскүт, газкыт докуменын, ипотека докуменын барытын под ключ киирэн биэрэр. Ону тэҥэ алтынньы 15 сыалтыгар диэри төлөстэххитинэ эһиги фундамеҥҥытын тута саайаллар. Ол аата саас бириэмэни бараабат курдук гына, сразу тугу киирэрин курдук гына. Үһүс самый главный тугу бу договор батыспыт күҥҥүттэн тох Бар материал барыта илэ сыаннан тиксиибисэ гынар. Кини сүс да төгүл ыараатын. Уонна сис самое главное, ахсыны 26 чыһылдыгар ити договордарынан рондон отолоннор 500 тыһыынча доллар. Хайдай?